ithumna ishiwui Tangkhul Welfare Society Mumbai wui President Kuira Somatai Ruleng wui eina Presidential Address hi nganāngarumsa. Khayāshi khangayi ajawui masowo, kala yaruiwo, kala Tangkhul presidents bing, cities wui eina kharai presidents bing, Tangkhul Welfare wui ex-presidents, khararnaobing, ojā ngarā kala rākazip kahai yarui saikorali iwui ringkaphā anniversary wui salam midalei. Kala ithumli hikathā phākhamataiya zimiksho anniversary mayonkhui khangasaka Vare chili mataimeikapta ningkashi masot midalei. Once again, I welcome each and every one of us gathered here. Your presence here makes this event more colorful and more memorable. I wish you all to have a pleasant day and have a pleasant evening with us. Tangkhul Welfare Society, Mumbai, phāshokta aja rāshungda zingkum 2012 wui eina zingkum 10 kashung kahaina kha alung chili arui Covid wui kharāwui kala khangarān hi shirotna kahaiwui vang eina mamayonkhuirarthuda ajakum hili kasei rākahaina. Thāsai chilala ringphāya kaji hi ithum saikorawui ningli zangda leira da machuka. Kala Tangkhul Welfare Society Mumbai phāshok khamiya khararnao, Tangkhulwui khararnao, Tangkhul Mumbai wui khararnaobing, nathumli kachangkhat ningshidalei, kala khayāla midalei. Nathumna ningchuk pailāk eina, mathālāk eina phaningmi, kachot kachāng khangmilaga, tuntun shanshan yonglaga, phākarem khuimilaga semkā khamiwui vang eina ithum aja hikathā ringkaphā khamataiya anniversary zingkum 10 zatrā kahai samkaphangna kaji hi nathumwui khayālāka, nathumwui ot ngarut eina kharālāka kaji hi hāngngaiya. Nathumwui khalei pam kachivali Varewui sokhami chi tāshungmiranu. Kala Tangkhul Welfare Society Mumbai phāshok thangwui eina 2012 July wui eina haophoklaga aja rāshungda phungrāmi kahaiya, kala matailāk eina chiwui ex-presidents bing, Ojā Sothing Shimrah eina Ojā Songam Raikhan, nanili kachangkhat ningshiya kala khayāla midalei. Nanina thānlaga, naniwui team bingna thānlaga, Mumbai hili kachingrāmilaga, naniwui marāranglaga, welfare maleiranglaga, Tangkhul kathāda okthuisā, Mumbai bingli Tangkhul kayākha rot marāda pung apāda leisā kaji ithumna mahānglala phaptai. Kha welfare kharāwui eina kachingmilaga, kachot kachāng hi athumna kathānbingna khangmilaga, yaruili phākachingmilaga kharāwui vang eina hithāda mathākhamei ringphākhamei atam, kala nathumna kachot kachāng phungmi kahaiwui ringkaphā athei hi aja ithumna hatshaidalei kaji hi nanili khayākashi eina ringkaphā hi phongshokmidalei. Naniwui tungli kala shimkhur, naniwui team ot sāngarum kahai nathumbingwui tunglila Varewui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Yaruina semkakā, yaruiwui welfare ngasāhaokida, nathum saikorawui kachot kachāng, nathum saikorawui darkar kasā chili yangsangmingai. Kala yangsangmilākra, kala yangsangmilākdalei. Ithumwui mavākapaila kachungkha leisāra. Kha hi yangkakhai maningla, mashākharā chānpao marākashung, kala cities hakhaokida ithumna mavākapaila kachungkha leisāra, chiwui vangla pheomilu. Kha nathumwui darkar kasā chili ithumli reach out sāmilu. Welfare hi nawui vang, iwui vanglāk kho kaji hi hāngngaidalei. Hithāda hāng hina kateokha hili clarification akhala mingaiya. Welfare hi mai yaruiwui vangna, yarui rinli yangsang khavaina, ithumwui culture, ithumwui yarui rin promote sākhavai, identity protect sākhavai khaleilāka. Kha ithumwui personal issues bing hi, hiliva yaruibingnala machuklaga welfare li involve masāmilu. Hi kahāng eina kachungkhana theisāra, kachungkhanala makatheisā leisāra. Thāda example sāda, kakhanang kachot tharanli khisāda mayangmira, yangmi khaleira. Kha reasonable kasā hi leingaroksa. Ili malaria kazāhaoda, dengue kazāhaida ili kharā yangmilu. I phone sālaga, chili Tangkhulnaobida lei, society pāshina vākhang mathot khuimilu maliplaga zatdalei. Pheisā shukhailaga yāmhailaga, mapupāli, pheisā lender bingpāli ngazekmilu. Otpam yāmhailaga, chihohailaga, shokhailaga, resign sāhailaga kaji maning kho. Otpamwui eina yāmhailaga, tolop pomilu. Hikathāthā hiva, sāpaiakha personal issues leidaleikha welfare li marāmila, ichichāna solve sāmisa. Welfare nava, as a whole, Tangkhulli sāzakapai leidaleikha, maram china ithumli mijat katei sāda ithumli minamda leiakha, ithumli discriminate sāda leiakha, kala legal issues zangda leiakha, chiliva mashoilākla welfare na yangsangmira, kala ngararmilākra kaji hi hāngngaiye. Chithā sāda zingkum 10 aja mayonda lei. Tangkhul hi ithumna hili expect kasā hi 2000 to 2500 Tangkhulnao pamda leira. Pamsāyakha aja, Covid kharāwui china kateokha suitālaga ara chungsang mamānhaoda chiwui alungli leida leira kajiwui kaphaningne. Kha chithāda sāda welfare hi leiya kaji hi aruila makathei mila zangda leira. Kala aya aja eina anniversary mayonra kajiwui eina rākashāla zangda leira. Hithāda sāda ithumna kachungkha shānkhuiye. Ichichāwui tungli, shimkhurwui tungli, namashāwui tungli ringphāda leilakhava, na Tangkhulnaoli maphāmakho, welfare li maphāmakho, church li maphāmakho, union li maphāmakho, nali kachot tharan, na ngakao khavai makhalei tharanli, welfare li, Tangkhulnaoli, union li kapai ungkho khiwui vang eina, na Tangkhulnao kho, na Tangkhul ashee asā kho, Tangkhul ashee longda leilaga na Tangkhul eina mangapakpaimara kho. Chithāda sāda nawui ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila phungngarumse, ithum, nawui ringkaphāla enjoy sāngarumse. Nawui ringkashila kachot kachāngla ithum phungngarumse. Atam kachida ringkaphā ringkashilila welfare lila phaningmilu, katommilu kaji hi hāngngaida lei. Aja zingkum 10 kashungda mai, arui kahāng thāda thingkhani, thingkhani shāphangā pamda lei. Welfare na reach out sāye, anniversary khamayon hili lan vāthaokada cho nawui katom kashap katommilu kaji tharanli, ringphālāk eina mathānthup laolāk eina sangmiye, ringphānāye. Hikathā, thāda laolāk eina khami hi ithumla aja shānkhui kharene. Ringphālāke, kha miphuna kapā tharanli yangkhava ithum khokkha kasā vātda lei kho. Mi thingkhaniwui anniversary hi mi shākathumna phungki kaji kho, aja hi thāda instance hi kahāng kho. Maringphāmane vātde, teonāye kaji maningma kho, shapshappai ringphālāke, kha thāsālala participate kasā hi, iwui sharukla zange, welfare li iwui sharukla zange, Tangkhul welfare hi ila member akha ngasāye, kaji hi chithei ngasakngaiye. Tangkhulwui, Tangkhul Mumbai li kapamnaone kajiwui mingkhum mang sālaga kapam mang sāngasakngaimane. Welfare wui kachotlila, welfare wui ringkaphālila, welfare wui sharuklila, nalila ilila khuingasakngaiye. Chithāda sāda, ajawui theme thāda, muivāsa khokkha sāda, kaji thāda ithum khokkha sāda zatvāse. Welfare hi malinglāk eina haimise. Welfare hi nawui iwui vanglāke. Individual wui, group wui maningmane, nawuine, iwuine, chithāda sāda, ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, atam kachida welfare hi katommichinglu kaji hi hāngngaiye. Ngashanrālaga, thanrākahai lung hili, kala thanda khalei lung hili, kathānnabingwuilila khavāt kachungkha leisāra, mikumo ngasāhaoda mayāye. Makakashungla, mavākashungla kachungkha leisāra, mayāye. Kha, kathānnabingli yanglaga, welfare li makatommara kaji masāmilu, kathānnabing hi thangkha vang rākathān kho, atam lungli zatthui mamān, kānthui mamān, katharna shinsang mamānra, kha welfare va Mumbai mashimānranglakha eina tangda Tangkhul Welfare Society Mumbai hi leichingra kho. Chieina, chipāli phaningmilaga, khokkha kasāli phaningmilaga, atam kachida Tangkhul Welfare Society li katommilu kaji hāngngai. Latluida ajawui tuikui ishiwui anniversary theme, muivāsa khokkha sāda kaji hili, Tangkhul welfare na machuk kazakzaklaga, ithum khokkha sāda lei, aruila khokkha sāmeida muivāse, khokkha sāda zatvākha Tangkhul Society Welfare Mumbai hi, arui malinglāk eina khalei thāda, zatvāki kaji zingkumbing hilila malinglāk eina zatvāra kho. Welfare hina Mumbai hili shimzun rāsāda khalei, katamnao lapai, ot kasā lapai, ot ayaya training kazat lapai, ot, government lapai, private sector lapai, Mumbai hili Tangkhulnaone da rākahai katongkhabingli phākachinglaga, khokkha sākhavai apong ngarānmi mamānlaga ithum mashitlāk eina, kala nganai khangasak hi welfare na kachungkha khuirāmida lei kaji hi shitsange. Nathumla chithāda theivāda leira, phaningkhui shānkhuida leira kaji shitsange. Ithumwui hili cities Tangkhulnao chaoda, himang hili kapam kaji maningla kateibingwui einala, khikhabinglala, yorlabingnala, Tangkhul ashee asā zangda khalei saikoranala atam kachida katommiching kaji vang ningshi. Aruila zatvākida khalei zingkumbing hilila katom khami thāda leivāmichinglu, ithum khokkha sāda muivāse kaji hi hāngngailaga tanghaoke, kuknalim.